Ta un experiencia hopi emocionante. Bo ta wak despues di nan a cuminsa augustus y awe nos ta na november, nan ta finalisando e parti di training. Dus e ta hopi nice pa wak e hobennan tambe drenta akinan na kazerne. E ta algo prome bia cu nos a haci e grupo tambe cu nan a haya echt un welcome. Despues di un siman duro cu nan a pasa den mondi, e no tabata facil. Nos a bay bishita nan djaranson. Bo ta wak e caranan cansa, pero cu motivacion si pa termina. Y awe eindelijk nan a yega kazerne, dus e ta e ta algo hopi nice. Nos a bai, nos a sali di kazerne bai direkshon pa Mangala Alto, djei krusa bai banda di Dom, krusa bai pa banda rechts, anto ya djisei nos a sigui bai komple bo bisa ful nos a kere for rond di Aruba. Nos a lanta tent, ya kore Sweet Mars, ya landra. Ki mas por bisa? Ya lanta trempan tur esei. Ya disiplina, bo ta siña traha den grupo, ko ku ya gainan di kaya ku bo ta ya bo ta traha ku nan tin ku tin nan karakter, bo tin ku siña deal ku nan. Ora hisa tent tin ku pera kabes chep ta bula, tin ku no ke traha ku otro pero e ta bai si. Si basta kambio, tin basta kambio, prome simannan ora nos a kuminsá ku e opleiding mes e tabata basta duro. Tin ku tin hopi diskushon pero el a bai si ok hopi tin hopi mehorashon. E ta algo manera ful un siman bo ta keda riba training duro to e ta kuminsá hoon nos a sali djakinan shetor di mainta korementu bai te na brug e nan a traha un drijfpakket ya e nan tur kos a muha di nan tas tur kos ta pisá nan a sali kana bai anto e ora nan a yega hopi duro e parti nan ku nan tur tas pisá. Bai cana te na Hooiberg. E ora bo ta haya poco gaita gewoon bisa no, mi no por mas ke cone, pero mi ta siña nan gewoon keda sigui bai. Tur cos cu tin un principio tin un final tambe y nos ta bai yega na e final. Awor aki en berdad entrenamento militar un manera di bisa el a caba, pero nan ta bai bin tur djaranson akinan. Anto nos tin diferente programa pa nan, por ta un dia di sport, un dia di un tiki bai mondi, diferente actividad nos ta prepara tur djaranson pa nan e ora. Na prinsipio m'a sali djakinan ku un grupo ku tabata manera pensa riba nan mes, anto na ultimo m'a bin m'a bin wak e grupo traha manera un ègt un grupo, anto esei a hasi mi hopi proud di nan tambe.